Inxalenye yolutsha lwase-Alexandra eRhawutini lunemincili kukubandakanywa kwinkqubo yoqeqesho lokwakha ze balungise izithuthuthu. Oku kuza emva kokuba inzalelwane yalelokishi umnumzana Eugene Makhene eqalise isikolo soqeqesho kwishishini lakhe i-EUGMAK nalapho axhobisa ulutsha ngolwazi ngezithuthuthu ngeenjongo zokulukhwebula kwiziyobisi. Umdidiyeli weendaba zethu Zethu i-Alexandra yenye yeelokishi ezidume ngokutyungelwa bubukrelemnqa eMzantsi Afrika, kodwa ulutsha luseze ngobuso elizweni lusemendweni wokuyiguqula loo meko. Rhoqo befumana ixesha benjenjeya ukuya e-EUGMAK aba bantwana, nalapho baxhotyiswa ngolwazi oluthe vetshe ngokwenziwa nokulungiswa kwezithuthuthu. Bathi oko kubasindisa ekubeni bangangeni emgibeni wolwaphulo-mthetho. Last time ngabona umfana sephakeni abanjwa amapatrol abamshaya, so I decided ukuthi I have to do something ukuthi nje ukumkhipha estradeni. uLwandile Sibiya uthi ubenothando lwezithuthuthu eselula kakhulu ngoku une-14 leminyaka. Ngize la ukuzofunda ukulungisa amabhayiki. I wanted to ukudlala esports motorcycle racing, so he can assist me ngokuyenza ngokufundisa ukurayida amabhayikes nokwalungisa. Mabini qwaba amantombazana ayinxalenye yoqeqesho okwangoku. uKarabo ulandele ikhono likatata wakhe nongumnikazi we-EUGMAK. I enjoy knowing ukuthi sine-speed and knowing ukuthi ubaba usebenza kanjani daily basis, into ayenzayo ezomyenzela ukuthi abe kukudla etafuleni. Umnumzana Eugene Makhene uthi ubaqeqesha ngezinto zonke eziphathelene nesithuthuthu aba bantwana. Ngithenga amabhayiki ashayisile and then ngiwa-rebuild. So lokho before bazocala ukurebuilda kumele bazi amathulusi nama-parts wawo wamabhayiki, and kakhulu i-security and safety izobanceda kakhulu ukuthi baphume ezitradini, njengoba sibona lamalanga abantwana baphelele estradini bayabhema. Ngama-22 eminyaka uEugene Makhene ekwishishini lokwakha nokulungisa izithuthuthu, ukanti ngoku aqalise ukuqeqesha ulutsha kweli shishini. Uyeyilangazelela inkxaso kuye nawuphi umSamaria olungileyo khona ukuze ongeze inani labantu abatsha kolu qeqesho. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki eAlexandra eRhawutini.